lagi dengan saya Ramadan tokonya Fatul MC Konten. Kali ini kita akan melihat sesuatu, namanya itu bunga. Ini dia guys. Nah, guys, ini lagi hujan loh guys. Bunganya lagi diturun guys. Lagi tidur nianya. Yes. Bunganya lagi turun. Ya. Bunganya lagi tidur guys. Tapi ya jangan diganggu dulu guys. Lihat. Kita lihat dulu ya guys. Tadi dia. Tidur kan guys bunganya guys. Ya, sampai sini dulu teman-teman. Subscribe channel Ramadan tokonya Fatul MC Konten. Bye bye, sampai jumpa lagi. Dadah. Subscribe dulu guys. Dadah. Komen di bawah.